Kardeál konsidera atu harii estádiu foun iha Tasitolu sei halakon valór istóriku ne'ebé mak iha. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, ho polítika governu atu harii estádiu foun iha Tasitolu sei halakon sítiu istóriku ne'ebé iha. Nune'e mós Kardeál esplika, foin lalais ne'e Prezidente FFTL hasoru ona Kardeál hodi ko'alia kona-ba asuntu ne'e, maibé daudaun ne'e husi Arkidioseze Metropolitana Dili kontinua rona ideias no opiniaun sira husi amu lulik no madre sira kona-ba harii estádiu foun iha Tasitolu. Wainhira harii estádiu iha ne'ebá ne'e, furak be fatin ne'ebá ninian hodi misa ne'e ita haree muda tiha kedas. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperiénsia foin daudauk dia 10 liubá kuandu hamriik iha be altár iha ne'ebá misa hodi hateke ida-ne'e hodi ipa. Ne'ebá oin mak be estádiu hamriik tiha metade, ita uitoan ne'e hodi misa de'it, ita haree be ambiente uitoan ne'e bele, ambiente uitoan ne'e la kondús liu ona, ita haree oin seluk la'ós hanesan ona ida ne'ebé agora esperiénsia. Tanba haree de'it, foin daudauk, Amu Papa nia mate, no mós foin daudauk ita halo dia 10 ba primeiru aniversáriu ne'e, mós hanesan joven ne'ebé tama ba, sarani ne'ebé tama iha Tasitolu, la'ós uitoan. Tama i to'o liu kedas fatin ne'ebé sira promete atu hodi be, hakarak hodi harii. Tan ne'e ba, husi hanoin ne'ebé hodi agora daudaun rona seidauk to'o finál, maibé hanoin ida ne'ebé katak ladún suporta ba iha ideia ida-ne'e. Maibé ami sei kontinua rona amu lulik sira hotu molok. Ami hein katak semana loron, rua ruma tan, ami bele fó ona nu'udar Dioseze Dili ninia hanoin bele fó ona ba sira, saida ami-nia paresér kona-ba ida-ne'e. Hanoin públiku ne'ebé to'o agora ne'e, hanoin públiku husi liuliu husi parte igreja ninian mak sente ida-ne'ebá sei estraga ambiente, sei estraga natureza be fatin misa ninian ne'e. Tuir informasaun ne'ebé iha loron 18 fulan ne'e, Prezidente FFTL sei hasoru mós Bispu Dioseze Baucau, hafoin ne'e sei hasoru mós Bispu Dioseze Maliana, hodi husu sira-nia opiniaun kona-ba atu harii estádiu iha Tasitolu. Antes ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru autoriza asinatura memorandu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura no FFTL atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasitolu, Dili. Maibé hafoin desizaun ne'e hetan kontestasaun husi entidades oioin. Adérito Ximenes, Jacinto Fuca, GMN.